Myanmar gi yumlo nariba border town amo eriba Moreh gi akoiba mafam singda checks thaurang sing lokhatnaba thabak sing paikhatpa haukhre heramasida pawnamama Bharat Lenga ki Ministry of Home Affairs ki pautang matungina Myanmar ga yumlo nariba border town alma oiriba Moreh gi akoiba mafam singda section thaurang sing lokhatnaba khangalakhiba gi matungina Moreh gi Indo-Myanmar Friendship Gate tagina Moreh Bazar fawba gi akoiba mafam singda CCTV camera sing fananaba thaurang lokhatpa haukhre Manipur lenga ki mai kaidagi su haukiba tha kharagi mamangdagi CCTV camera sing pangadaba mafam sing khangdokpa gi thabak sathabasu loikhre anauba lenga ga si hek lakpa ga iroinana ahanba oina khongthang asida mai on sinduna athuba matamgi manungda thabak to ontholagani hairi TOMTV na thajaba yaba mafamdagi phangba pawgi matung inadi Indo-Myanmar gi ngamkhai oiriba Moreh da pamdaba thodok sing tholakpa matamda laina laksinba ngamnanaba amadi ngamkhai lana mayai kaba nisa khutsu khulai yauna tongan ba makhalgi athingba thamkraba polam sing puthok pusin tawbada thingba amadi faba ngamnanaba thorang asi lokhalapani hairi Indo-Myanmar border oiriba Moreh town gi akoi bangkham singa CCTV camera fanaba amasung tongan basin thrang sing lokhatnaba lokhalkiba khongthang adu ngasi thu pung fan sathadro lakne haibadi Indo-Myanmar border asida tongan ba ania do polam sing haibadi drug roin longway amasung tongan ba insurgency problem kaya leibana asigmo thurang kaya asi mai pakna thingba ngamna bidamak Manipur lengang lokhalpa khongthang amagi saruk amoina haukiba tha anigi mawangdagi Moreh gate number 1 dagi Moreh police station sakhiba lambi amasung Moreh Town Pudimakta traffic point mapung fana thamnaba loina CCTV camera khidnaba thorang kaya paikhatron lakni adu moinamak lengak amu loikibana haiba thabak adu kadai fawa kubang chauksina sangsilebage haibasi wang amadi oiri adubo anu lengak amu lakpu matamda haiba lengak anu lorma pre adu mapung fana lorpuga loina counter insurgency yang tongan ba smuggling sing tongan ba issue kaya da ngak thokpa amasung lengak ki oina section thorang sing lokhatpa du kumbang chauksin gani haiba famsing thamnarakni